Ini kenapa diturunkan? Karena banyak kebocoran di arah sini. Dratnya di bagian busi juga ada, jadi harus kita turunkan sekalian pembenahan supaya biar rapat kembali. Oke, simak terus videonya teman-teman. Kondisi semua sehat ya. Nanti kita fokus cuma di bagian sini. Bagian ini kita segera pulang karena sudah melengkung, kan ada kebocoran sebelah sini dan sebelah ini ada yang ada tadi.